Aamma taanna timersuutitsinni utoqqasaannguleraluarlutik unammeqataasartut uteraqqilertutut immaqa oqaatigineqarsinnaagunarpoq. Ilai utoqqasaanngorsimagaanni inersimasunut unammigaangamik nikingassuseq annertusarami. Uanga utoqqasaanngulerlutik nukiit inuusunnermi piginikuusat atorunnaarsimaleraangata nallersuunnissaa ajornarsisarami inuusuttunut. Taamaammat utoqqasaat immikkut unammisittalerneqarnerani maannakkumut unammeqataasut amerlanerulaarput ukiut kingullerminngaanniit. Taakku Elias Jeremiassen Kvist Nuumminngaanneersoq piareersarpoq. Taamatullu isiginnaartut nipaarsaaqquneqarput. Nukappiaqqani aamma uani unammisuni nummer 4, nummer 5-imilu inissinniunnermi aamma kick-offertoqariataarsinnaanera soorlumi piareersarneqarpasittoq. Imaluunniit paasillualaarumaarparput. Aap. Taava tassa angutit inuusuttuaqqat kissassernerat aallartilivippoq, aanalu Elias Jeremiassen Kvist. Angutini utoqqasaani. Iluatsinngilaa. Inuusuttut misiginnguatsiarpaa. Suu. Kisianni aamma ilaatulernerani naqatsineq sakkortuami. Suli unammisussat tassaapput qernertat inuusuttut angajulliit, angutit inuusuttut angajulliit, arnat inersimasut, angutillu inersimasut. Taakku unammiffinni arlariinnaat agguataarsimariaruni aamma piariilertorsinnaapput. Suu. Uku arnat inersimasut amerlarujussuannginnamik, ukua pikkorinnertaasut tulliuttuniit, malunnaatilimmik, portunerusumut periartartuugamik taamaattumik. Arnat inersimasut aamma centimeterit qulikkaarlugit qullariartoreerunik ikiliartupallannissaat ilimagisinnaavarput. Elias Jeremiassen periarniassalluni maannakkut piareersarpoq. Suli taaka piareerniaqqaarpoq Elias Jeremiassen Kvist. Ja. Pereernerit aappaat. Suu. Aamma periarnerit piffissarititaasut 3 minutsikkaarami takumanngilaq. Aap, nukappiaqqat nukarliit unammineranni aamma inissinniuttoqarnersoq una. Suu, imaassinnaagami fire-femminngorniuttunut arlaat inissinniuttoqartoq kick-off. Michael Rasmussen. Tassani nukappiaqqani misiliisinneqalinnguatsiarpoq. Suu. Qanorpiaq taanna nassuiaatissaqarnersoq aamma tusalaarumaarparput iluatsissagunarpoq immaqa inissiffiit aalajangersimasoq. Ukua siulliit pingasut agguataarneqareernikuupput. Ukua sisamaat tallimaallu eqqarsaatigalugit tassunga attuumassuteqarnersoq eqqarsaanerusumik paasilaarumaarparput. Suu. Tassa ukua siulliit tallimat pointinnattaramik taavalu unammersuarnerit naammassineranni taakkua pointit katersat najoqqutaralugit taama inissittoqartarluni. Ukua nukappiaqqat unammisut natermiittut isigalugit Michael Kvist Rasmussen Ilulissaneersut tukersitinneqarpoq. Iluaq allanut tukersisoqartussaanersoq kisianni Michael kisimi tukersivoq. Dommeriunerata unitsinnguatsiarpai. Aamma ila piffissaq ingerlalertorsinnaagami. Suu. Elias Jeremiassen. Takorpaa kisiannili tunnera akuerineqarani. Taamaasilluni unammeqataanerminut qujavoq. Taava Hugokkut kiisalu Carl Frederik Thomassen Ikerasak. Hugo siullermik iluatsikkamiuk. Taava Carl Frederik iluatsissinnaappagu Eliasip bronze qulakkeertussaarpasippaa. Carl Frederik periakkit kingulleq ilersaatigerpasinngitsorujuugamiuk. Suu, aamma imminut oqigisukasiugami. Carl Frederik Thomassen Ikerasak. Aarit. Tassa taasiakilaaginnarpaajaasut. Arpalersorpianngilarluunniit. Suu. Taava angutit utoqqasaani portusissut 185-imut killinneqartussaavoq. Ukua nukappiaqqat qanillillugit paasiniaffigilaarpakka. Aap. Aajuna portussuseq aalajangersimasoq. Inissiffigereermagu. Angutit utoqqasaat periarnera tulleq aallartissinnaanngussaaq. 1 meter 85. Periarneqassalluni. Hugo Thomsen. Angutini utoqqasaani. Siullermeerneq iluatsinnagu. Uniulaaginnarpasikkaluarpaa. Tassa uani nukappiaqqani taanna eqqartugarput inissinniunneq, inissinniunnermi aatsaannguaq inuit, Michael S. Rasmussen kissasseqqaartinneqarpoq. Uanilu unammeqatissaa nummer 4-nngorniunnermi Inutsiaq Kortsen Ilulissaneersoq. Maanngaanniit anisimagami. Aap. Neriartorsimagami. Aap. Taava unammeqataasussaagaluarluni. Ilaanngitsutut nalunaarutigineqaannartariaqarpoq. Taamaasilluni Michael S. Rasmussen massakkut portussuseq 185, imaluunniit 87,5 taanna eqqoriarpaa. Iluatsillugulumi. Iluatsillugulu. Taamaasilluni nummer 4-nngortutut nalunaarutigineqassaaq, nummer 5-inngorlunilu Inutsiaq Kortsen. Inuttaa taama nuannaarutigerpasittorujussuuaa. Suu, ilaana. Ujamikagunngikkaluarlugu kisianni nammineq ineriartornermi killiffik taanna. Suu. Aallaavigalugu taannartaa assut nuannaarutigerpasikkamiuk. Aamma ukua pointsystemi assersuutigalugu nummer 1-iusoq 5 pointinnattarpoq, nummer 2 4, taava nummer 3-nngortoq 3 point, nummer 4-nngortoq 2 point, taava nummer 5-inngortoq 1 point. Tassani naggataatigut inissinniunnermi all aroundimut aamma pointit apeqqutaasaramik. Hugo Thomsen. Aamma eqqunngassiullermeeramiuk qaninngornerugaluaramiuk. Aap. Maannakkut inornerulaarpasillugu. Aap. Angutit inuusuttut taakku kissassertinneqartut takuneqarsinnaavoq. Aamma soorlu ukua unammisussat amerlarujussuarpasinngillat. Suu. Aamma pississaarnermi unammisartut amerlarujussuartannginnamik takusinnaasavut naapertorlugit nukersornerit. Aap. Amerlasoorsuarnik ilaaffigineqartarput. Arnat inersimasut aamma erininarserianngitsoq piareersartinneqalertussaapput. Suu. Hugo Thomsen periarnerit pingajuat aamma iluatsinnagu. Taamaasilluni Carl Frederik Thomassen 1 meter 85 eqqorsinnaaguniuk ajugaassaaq. Tassa nukappiaqqat portugaatsiartorsuaq tikittussaammassuk. Karl Frederik Paana siullermeernermini iluatsippaa. 1,85. Taanna nammineq toqqarsinnaavaa qanoq portuleriartigissanersoq misileeqqinniaruni. Aap. Taamaasilluni Hugop sølvi qulakkeerpaa. Taavalu Elias Jeremiassen Kvist bronzennalluni. Suu. Tassa aamma una unammersuarnerup ingerlanerani nipaarsaarfinni siuteruseqarluta uani oqaluttaratta. Aap. Ilaannikkut dommeri naliliisartuni naversitallattaqattaarama nipituumik oqaloqattaarnera malugisimannginnakku nipaarsaaqqusaasaqattaarama uani oqalunnermi ilaannikkut nipikilleriataarsinnaasarneq aamma malugineqarpoq kisianni tassa taamaariataartaqattaarpoq. Taava Arne inuusuttoq angajulliit unamminerat Erniinnannguaq aallartissaaq. Suu. Taakku amerlarujussuannginnamik aamma unamminerat sivisoorujussuarnavianngilaq. Aamma tassani maluginiagassat ilagivaat Maika maannamut qanoq inissikkumaarnersoq. Angutit utoqqasaat taakku Karl Frederik Thomassen Ikerasamminngaanneersup portussuseq aalajangersimasoq aalajangersimariaramiuk uttortaqqissaarneqarpoq. Utoqqasaaq tassa assut portussuseq alapernaappaat. Suu. Mersornaallu taakku immaqa. Unammisaasa sinnerani. Ila. Kalerriutigiartorneqarpoq. Aap, kalerriutigineqarsimavoq aajuna. Takusinnaasarpoq naapertorlugu. Karl Frederik Thomassenip 2 meter og 5 centimeter. Aap. 205. Toqqarpaa. Periarnerillu pingasut atorlugit eqqorniarsarissallugu. Nakkutilliisut piareermata taava tassa Karl Frederik aamma piareersarpoq. Portussuseq taanna ajugamiuk aatsaat takisuunik talilik, takisuunillu niulik aatsaat peerpai. Suu. Immaqa aatsaat kissaleruttartoq. Ila, suu. Tassa taanna malunnartoq ilagilluinnagaat uagut malugisartakkatsinniippoq unammisartut, imminut unamminartut apuukkaangata atisatik ilanngarterlugit aallartittaramikkit. Aallaqqaammut salavallaarnatik. Suu. Karl Frederik angutini utoqqasaani aamma portugaatsiartukasimmut killippoq. Tassa angutit utoqqasaat 88-ip kingorna inunngortuupput. Kiisa 88 aamma utoqqasaanngortalerpoq. Suu, ila. Inuusussoriniakkit. Namminermi ila nukarliit suli meeqqatut isiginarsinnaasaramik. Suu. Naaffa utoqqasaanngorsimasut. Suu. Frederik Danielsen. Nå, Carl Danielsen, Elias. Atia ilisaasimagan. Carl Frederik Thomassen. Qanormita periarnissamut piffissaq ingerlalereernikuuvoq ilaa. Suu. Piareerluinnarpasilerpoq. Siuliani ataasiakalaaginnartaramigit. Aap. Una qanoq ilissanerpaa. Eqqorpaa. Iluatsittugu. 2 meter 5 centimeter. Ja, taavaasilluni guld. Qulakkeernikuullugu. Nammineq portussuseq aalajangikkani iluatsippaa. Maanngaanniit pilluaqquarput. Carl Frederik Thomassen, Ikerasak. Arnat inuusuttut kissassarnerat aallartippoq. Unnuaq assasorlermi unamminermi aliikkusersuilluavissut ilaat. Ulunnguaq. Suu. Aana Carl Frederik Thomassenip periagaa takutsiarparput. Arnat inuusuttut taakku unammillutik aallartiliivipput. Tassanilu portussuseq. Unammissutigineqartussaq. 120-miit kissassertinneqariarlutik, 130 qulakkiilaariarlugu. Taava tassa angutit utoqqasaat imatut tulleriinneqarput: Carl Frederik Thomassen guldinnappoq, Ikerasamminngaanneersoq, Hugo Thomsen, Ilulissat, sølvinnappoq, kiisalu Elias Jeremiassen Kvist bronzinnalluni. Arnat inuusuttut. Kissassernerat 120 taakku aallartippoq. Tassa Carl Frederik Thomassen 42-liisussaavoq. Aap. Taamaattorli 2 meter 5. One footimik tukerlugu. Angutit inuusuttut angajulliit aamma kissassertinneqarnerat aallartiliivippoq. Taakku aamma portussuseq angusassaat pissanganartorujussuuvoq. Suu, ilaana. John Pele. Norsaq. Arnat inuusuttut unammeqataasussat. Tassa 2006-iminngaanniit 8 ilanngullugu inunngortut. Tassaapput Alunnguaq Rosbach, Nuuk, Niviaq Fleischer, Nuuk, Alma Simonsen, Nuuk, Najannguaq Nielsen, Ikerasak, kiisalu Maika Kvist, Ikerasak. Tassa kissassernerat suli ingerlavoq. Una 1 meter 20 misileqaqqaalaarpaat. Nulunnguaq Rosbachip inunnginnermik siullermeeramiuk unioramiuk. Soorlumi unammillutik aallartereersimasut taamaasilluni nalunaaquttalersuinerit ingerlalersimagamik 130 aallartissutigisimanissaat ilimanarluinnarpoq. Suli arfalasooraalersortoqanngilaq. Minutsilersuut aajuna ingerlattaqattaarpaa. Ilaannikkut nalilersuisut ukua Kulloq ilaanni atorsinnaasarpaa. Angerneq imaluunniit naamik, taanna aamma atorsinnaasaramikku ilaannikkut. Taamaalluarsinnaavoq Kimmi arfalasuaqqat toqusussimassanngikkuniit. Angutit inuusuttuaqqani aamma uani ingerlalluartartut ilaat Inutsiaq Rosing ilaanngilaq. Taava tassa portuserialaalerpaat arnat inuusuttut unammineranni. Taakku angutit inuusuttut unamminissaminnut piareersarput. Suu, nassuiaanneqareerput angutit inuusuttut, taava tassa. Kissasseqqaalaassapput taakku. Taava tassa arnat inuusuttut unammineranni. Portuleriaaseqarpoq. Paasillualaarumaarparput portussuseq. Suu. Suna maannakkut. Tassa aamma una ullaaq eqqartorneqartoq ilagigamikku unamminermi qaffaalaarluni aallartissinnaaneq. Aap. 10 centimeterimik. Aamma inorpasinngeqagamikku una ila. Suu. Atsiaginnaq. Suu. Nukappiaqqani soorlu takuarput 2 meter 35 killiffigineqarpoq nukappiaqqani. Taava angutit inuusuttut 180 aallartissutigigaluarpaat. Nulunnguaq Rosbach maannakkut periartussanngorpoq Nuumminngaanneersoq. Angutit inuusuttut. Arnallu. Imaattulaarpakka. Arnallu inuusuttut ukua killiffiit. Taanna Nulunnguup ajornartorsiutiginngippaa. Tulliulluni periassaaq Niviaq Fleischer, Nuumminngaanneersoq. Aamma Najannguaq Nielsenip iluatsinngilaarpaa. 1,35. Aamma ukua nivissat sisamaannaagamik. Aap. Taamaammat portuleriaaseq 5 centimeterikkaarpoq ingerlappaat. Taava angutit inuusuttut taakku 1,65 kissississutigivaat unammissutigissallugu 1 meter 80. Najannguaq Nielsen, Ikerasak. Aamma tunnera iluatsinnagu. Pereerneq siulleq iluatsinngitsoorlugu. Aappaat. Suu, aappaat. Angutit inuusuttut unammisussat quliupput. Taakkuullutik John Pele Markussen, Attu, Norsaq Ludvigsen, Attu, Danny Clausen, Ilulissat, Lars Jeremiassen, Nuuk, Qillaq Lynge Rosing, Nuuk, Kasper Ezekiassen, Qaqortoq, Kenji Usima, Qaanaaq, Angunnguaq Markus Mathiassen, Uummannaq, Apia Zeeb, Uummannaq, kiisalu Mads Thomassen, Ikerasak. Aajuku kissassernermiipput taava Najannguaq Nielsen. Iluatsippaa 1,35. Uani aamma naliliisartut assigiinngissutaat imaattorsinnaavoq, eqqaaneqarsinnaavoq tassa erfalasuaqqat atunngikkaluarlugit. Akuersigaangamik nalunaaruteqarnera taanna pingaaruteqartarnermut. Kimmi oqaatsiminik taavalu iliuuseqarnerminik iluatsitsinersut, iluatsitsinnginnersut nalunaarutigisarpai. Taava arnat inuusuttut maannakkut. 1 meter 40. Taava ukua kissassernermini piareersartarnerat inissisimanera killormut inisseqquneqalaarpoq. Imaluunniit. Imminnut qanippallaannginniassammata. Suu, ila. Ukua arnat inuusuttullu. Aap. Tassami. Immaqa aalasunik ila isigisaqarneq. Aap. Sapernartumut pippata. Aap. Akornutaariannaagami ila unammisunut. Nukappiaqqat nukarliit unammineranni imatut inissipput, ajugaasuuvoq Inunnguaq Amundsen Uummannaq, sølvinnappoq Nukakkuluk Nathansen Sarfannguit, nummer 3-nngorpoq bronzennalluni Brian Tobiassen Ilulissat, nummer 4-nngorpoq Michaelis Rasmussen Ilulissat, kiisalu nummer 5-nngorluni Inutsiaq Kortsen Ilulissat. Maannakkut Ulannguaq Rosbach periartussanngorpoq, 1 meter 40. Aallartiffigissallugu. Periarneq siulleq. Aamma iluatsillugu. Taava Niviaq Fleischer. Aamma siullermeernermi iluatsillugu. Taava Najannguaq Nielsen, Ikerasak. Tassa nukappiaqqat sunamminerat aallartereerpoq. 1 meter 80 aallartiffigalugu. Najunnguaq Nielsen Ikerasik. 1 meter 40-mut iluatsippaa. Maika Kvistip. Aamma 1 meter 40 iluatsippaa, taava maannakkut arnat inuusuttut angajulliit unammineranni 1,45-mut qullarpaat. Taava aamma angutit inuusuttut unammineranni centimeterinik qulinik qullarlugu periaqattaartussanngorput, 1 meter 90 tikerikalappaat. Aajuna Ulunnguaq Rosbachip Nuumminngaanneersup periagassaa. Aamma taanna iluatsippaa. Tulliussaaq Niviaq Fleischer, Nuuk. Aajuna periarnera. Nukappiaqqat John Peter Markussen. Attuminngaanneersoq. Periareermat aamma Norsaq Ludvigsen, taava Danny Clausen. Aatsaannguaq periarpoq aamma 1 meter 90 iluatsillugu. Aajuna Najunnguaq Nielsen, Ikerasak, 1,45-mut periartussaq. Lars Jeremiassen, angutit inuusuttut unammineranni 1 meter 90 ajornartorsiutiginngikkaluarlugu pivaa. Taavalu Qillaq Lynge Rosing, Nuumminngaanneersoq. Tulliulluni Kasper Hesekiassen, Nuuk. Najunnguup aamma aatsaannguaq iluatsippaa 1,45. Kandi Usima aatsaat periarpoq, aajuna Najunnguup periarnera. Maika Kvistip aamma 1,45 iluatsippaa, taava niviarsiaqqat angajulliit 150 centimeter maannakkut tikippaat. Mads Thomassen, Ikerasak, periareermat 2 meter. Nukappiaqqat maanna periaqattaartussanngorpaat. Niviarsiaqqat angajulliit maanna 1 meter 50 periaqattaartussanngoraat. John Peter Markussen Attu. 2 meterimut periareermat Norsaq Ludvigsen. Aamma periassaaq. 2 meteri suli ajornartorsiutiginngeqaat, angutit inuusuttut angajulliit. Ajunaulunnguaq Rosbach, N-59. Aamma iluatsippaa. Danny Clausen aatsaaginnaq. 2 meterimut Ilulissaninngaanneersoq periarpoq. Aamma Niviaq Fleischerip taanna ajunngitsumik naammassivaa. Illuanut aamma Lars Jeremiassenip 2 meteri. Isimmeqqammerlugu. Najannguaq Nielsen, Ikerasamminngaanneersoq. Perialersoq Qillaq Lynge Rosing, aajuna 2 meterimut aamma periarpoq. Kasper Ezekiassen, Qaqortoq. Tulliulluni Kandi Husima. Husima. Angunnguaq Mathiassen, 2 meterimut periareermat Abia Zeeb. Anorsaatiginngeqaa. Najannguaq Nielsenip 1 meter 50 siullermeeramiuk iluatsinngilaa. Aajuna Mads Thomassen Ikerasak 2 meterimut. Taava 2 meter 10 nukappiaqqat killiffigivaat. Najannguaq Nielsen, 1 meter 50-imut aappassaa periarnissaminik piareersarpoq. John Peter Markussenip 2 meter 10 siullermeernermini aamma eqqorpaa. John Peter Markussen Attuminngaanniit, aajuna Norsaq Ludvigsen Attu. Najannguaq Nielsen periarnerup aappaannut suli piareersarpoq. Arit. Eqqorpaa. Aana Danny Clausenip 2 meter 10 eqqoqqammivaa. Maika Kvist. 1 meter 50-imut siullermeernermi aamma iluatsillugu. Taava 1,55 killiffigivaat. Qillaq Lynge Rosing. 2 meter 10. Aamma siullermeernermi iluatsillugu. Tulliuppoq Qillaq Lynge Rosing, Kasper Ezekiassen Qaqortoq. Aqqunngilaarlugu. Ilunnguaq Rosbachip siulliulluni 1,55 iluatsippaa, aamma Kasper Ezekiassen. Una misiliinertut naatsorsuunneqassanngilaq nissuni peqanngimmagu. Aarit iluatsippaa. Niviaq Fleischerip 1,55 iluatsippaa, Gandhi Usimap aamma 2 meter 10 iluatsillugu. Angunnguaq Mathiassen Uummannaq periartussanngorpoq. Tulliullissaaq Aapia Zeeb Uummannaq. Aamma iluatsippaa 2 meter 10. Taavalu Mads Thomassen. Ikerasak. Aamma iluatsillugu. Taamaasilluni angutit inuusuttut 2 meter 20 tikippaat. Arnat inuusuttut unammineranni 1,55-imut Najannguaq Nielsen periassalluni piareersarpoq. Iluatsippaa Najannguaq Nielsenip eqqoqqarlugu. Una John Peter Markussenip 2 meter 20-mut periarnera siulleq eqqorigaluarpaa tunnerali iluatsinnagu. Taava arnani inuusuttuni Maika Kvist periartussanngorpoq. 1,55 naammassilluarpaa, taavalu 1 meter 60 arnat inuusuttut killiffigivaat, aanalu John Peter Markussen Attu periarnerit aappaanni 2 meter 20-mut. Eqqunngilaarlugu taanna siullermik eqqorigaluarpaa tunnerali iluatsinnagu, aalariaallakkaluarpoq. Kisianni suornerinnaanik taama pisimagunarpoq. 1 meter 60 Ulunnguaq Rosbach Nuumminngaanneersoq. Periaqqaassaaq. John Peter Markussenip suli ataaseq periarfissarivaa. 2 meter 20. Aajuna Ullunguaq Rosbach. 1 meter 60-imut. Aamma iluatsillugu. Taava angutit inuusuttut unammineranni John Peter Markussen Attu. Periarnerit pingajuat 2 meter 20. Iluatsinngilaa. Aamma inuusuttut unammineranni Niviaq Fleischerip 1 meter 60 eqqorpaa. Taava tulliulluni nukappissani perialerpoq Norsaq Ludvigsen, 2 meter 20 eqqorlugu. Danny Clausen, 2 meter 20-mut periartussani tulliuvoq. Najannguaq Nielsen maannakkut 1 meter 60-imut arnani piareersarpoq. Aajuna Najannguaq Nielsen. Periarneq siulleq. Iluatsinnagu. Danny Clausen, 2 meter 20. Siullermeernermi iluatsillugu. Tulliuppoq Lars Jeremiassen, Nuuk. Siullermeernermi aamma iluatsippaa. Najannguaq Nielsen periarnerit aappaannut piareersarpoq 1 meter 60. Nuumminngaanneersoq Pillaq Lynge Rosing. Assaartaanneqalimmik. Inutsippaa. Aamma akuerineqarpoq. Tulliuppoq Kasper Ezekiassen, Qaqortoq. Una issut peqanngitsoq pissinnerummat periarnertut naatsorsuunneqassanngilaq. Najannguaq Nielsen. Periarnerit aappaat. Aamma iluatsinnagu 1 meter 60. Kasper Ezekiassen. Aajuna aamma piareersarpoq. Aamma iluatsinnagu periarneq siulleq. Najannguaq Nielsen suli ataasiarluni misiliisinnaavoq. Kasper Ezekiassen. Assaartaanneqalimmik. Piareerusuppoq. Attorpaa. Akuerineqarpoq. Kandi Usima siullermeernermini iluatsitsinngilaq, 2 meter 20. Najannguaq Nielsen periarnerit pingajuannut piareersarpoq. Kandi Usimap aamma periarnerit aappaat iluatsinngilaa. 2 meter 20. Najannguaq Nielsen tassa perialivippoq. Aamma taanna iluatsinngilaa. Maika Kvist piareersalerpoq, maannalu Kandi Usima periarnerit pingajuannut, 2 meter 20. Aana Maika Kvist. 1 meter 60, siullermeernermini iluatsippaa. Kandi Usimap aamma pingajuat iluatsinnginnamiuk tassunga killippoq. Taava tulliulluni periartussanngorpoq Angunnguaq Mathiassen. Angunnguup periarnera siulleq. Aappaa. Nunaqqataa. Aapia. Zeeb. Aamma iluatsillugu. Taava Ikerasammiu Mads Mathiassen. Mads Thomassen. Thomassen. Ulunnguaq Rosbach N-65-imut siulliulluni arnani inuusuttuni periassaaq. Mads Thomassenip 2 meter 20 eqqorpaa. Taava angutiit inuusuttut 2 meter 30 tikippaat. Aapinngangaatsiakasik. Suu. Arlaqaalullutillu suli. Suu. Ulunnguaq Rosbach N-65-imut periartussanngorpoq. Aana. Taanna iluatsinnagu. Pissinini aamma soorlu iluatsippianngikkaa. Suu. Tassa portusoorujussuuvoq. Suu. Angutiit inuusuttut killiffiat. Norsaq Ludvigsen portussutsimut tassunga siulliulluni periassaaq. Tukeriagassaq aalanera. Suiallannermit aalalertarmat unikaallatsittaraluarpaat taava suiallattarneranik aamma aalaqqilersinnaasarami. Suu. Tassa malunnartumik aamma isiginnaartoqarluarpoq. Suu. Taanna aamma pissangatigineqartartut ilagisaramikku one foot high kick. Norsaq Ludvigsen. Ala. Ungasippallaanngilaa. Suu. Kisianni periarneq siulleq iluatsinngitsoorpaa. Ulunnguaq periarnerup aappaani. Siullermik Ulunnguup pissinninni iluatsippasippallaannginnamiuk. Atagu takussavarput maannakkut qanoq periassanersoq. Ulunnguaq Rosbach. Periarnissami piffissaq minutsinninngortoq nalunaarutigineqarpoq. Aana periarnerit aappaat. Ala, ungasippallaanngilaa. Massakkut pissinnera ajunnginnerulaarpoq. Maanna Norsaq Ludvigsen. Attu. Periarnerup aappassaa. Ala. Periarnerup aappaa iluatsinngitsoorpaa. Tunnermini aamma balanceni annaagamiuk, kisianni aamma attunnginnamiuk. Suu. Centimeterit qulit taama portutigisumik killinnermut portuseriaat malunnassaqigami. Suu. Tassa taanna siuliani aamma unammisut tukersisaqattaarnerni 10 centimeterimik nikiallannerit portusiallassimagaangata malunnaataangaatsiartarpoq. Ikileriarnermi 5 centimeteriinnaasut taanna qanoq naligiiffiunerulaartarluni. Suu. Ulunnguaq Rosbach. Suli periarneq ataaseq periarfissarivaa Norsaq Ludvigsenip. Maannakkut piareersartut. Taamatuttaaq Ulunnguaq aamma periarnerit pingajua piareersarpaa. Ulunnguup nipiliortoqalernerani paarlatsippaa. Norsaq Ludvigsen. Attoqqaa kisianni tunnera iluatsinnagu. Ala, attoraluarpaa. Suu. Norsaq Ludvigsen Attu angummallualaavissoraluarpoq. Suu. Tulliussaaq Danny Clausen. Ilulissat. Taamaasilluni. Aajuna Ulunnguaq ersaartaattoqarnerani piffissamik piareersarnissamut atorneqarsinnaasumik unitsitsigallareerluni. Piareerluinnalerpoq taassuma nipaalli. Aamma ersaartaattoqarnissaa Ulunnguup piumasarigaa. Attunngilaarpaa nikuttuaraarsuarmi. Suu. Attunngajaaveqqissaarpaa aana. Suu. Ala. Isikkami inuai aalatilaarsimaguni. Taamaasilluni arnat inuusuttut unammisut marluinnanngorallarput maannamut. Suu. Niviaq Fleischer maanna piareersarpoq. Nuuk. Taamatuttaaq angutini inuusuttuni Danny Clausen 230 centimeterimut periarnissaq siulleq piareersarpoq. Takusaaruvoq. Aana. Aana. Suli periarnertut piffissaq naatsorsuunneqassanngilaq. Suu. Aana. Nangaalertoorami. Suu. Aana. Aana. Centimeterialunnik 2 centimeter missaani inulaarpasippaa. Qummut pissinneq taanna annertunerulaartariaqassagunarpoq. Suu. Taamaasilluni Niviaq. Niviarsiaqqani aana piareernissaminut piareersarpoq. Arit. Ai. Tunnerali iluatsinnagu. Illuttut tummartussaannginnami. Suu. Periareernermi. Attoraluarlugu. Suu. Ai. Imminut. Tassa taanna portussuseq. Danny Clausen periarnissaq aappaa. Massakkut soorlu qaninnerulaannguaraluarpoq. Suu, qanilliallannerulaaraluarpaa. Immaqa Angajup aamma malinnaarsuataarpoq ila. Ilumut ilimanaq. Aamma pisissimasinnaasaat. Qanorussimassagaluarnersoq kisianni peqquteqavilluni peqataannginnami. Suu. Arctic Winter Gamesimi peqataasoq Nikas Clausen. Niviaq Fleischer pereernerit aappaat 1 meter 65. Niviaq assaartaanngitsoq. Niareersarusuppoq. Illuatungaani Danny Clausenip paani taanna atorluaannarpaa. Aap. Suu, tamarmik ataatsikkut. Niviaq iluatsippaa. Danny iluatsinngitsoorpaa. Ala, Danny aamma qanittunnguamik qaninnerulaarpasikkunaraluarpaa. Aap. Kisianni iluatsinngitsoorpaa. Tulliulluni periartussaavoq Lars Jeremiassen. Aajuna Danny pereernera. Aap. Attunngilaalaarlugu. Suu, qaninnerulaarpasikkaluarpaa. Suu. Lars Jeremiassen. Aajunalu Maika Kvist, 1,65, arnat inuusuttut unammineranni. Taanna siullermeernermi eqqarpaa. Taava tassa 1,70 tikippaat arnat inuusuttut marluinnaallutik kinguleruttut. Lars Jeremiassen, angutini inuusuttuni. 2 meter 20. 2 meter 30. Killiffigivaat. Ja. Taava maannakkumut suli sinneruttut arfiniliupput. Kisianni takussavarput ilumut arfinillit tamarmik iluatsissanersut. 2 meter 30 portusoorujussuuvoq. Suu. Angutini inuusuttuni Arctic Winter Gamesimi rekordeqqaamaqqissaanngilara qanoq portutigisoq, portulaartorujussuuvoq. Suu. Lars Jeremiassen, 2 meter 30. Eqqorpaa. Tassa angutini inersimasuni one foot high kickimi inuusuttuaqqani tassa rekordi 2,87 meter. Assa. Aapan, aapan. Angutini inersimasuni 2 meter 90. Taava arnat inuusuttuni 2 meter 29. Arnat inersimasut 2 meter 23. Aap. Nunatsinni Stiffip rekordia taanna allalaartussaassavarput. Suu. Angutit aallartinnginneranni. Randi aatsaannguaq inuup meeqqani maa qasseq, qasseq. 2,14. 2 meter 14. Arnat inersimasut 2 meter 23. Aap, 9 rekordia. Centimeterimik nikingalaarpoq. Aatsaat taama ukioqarmat. Tappissavaangunissaanut periarfissaqarpoq. Suu. Atagu. Taamaannakkut. Qillaq Lynge Rosing. Ala. Aamma pissinnini iluatserpasinnginnamiuk. Suu, qummooriarneq taanna akunnattuungalaarpasikkami. Suu. Aajuna. Taanna saamimminik isimmitseriaasarpoq. Aap, Maannamut amerlanerpaat takusartakkagut talerpimmik isimmitseriaasaramik. Aajuna Niviaq Fleischer. 1 meter 70. Eqqorpaa kisianni tunnertaa iluatsinnagu. Aajuna peroriartalerpoq. Qillaq Lynge Rosing. Peroriarneq siullermik pisseriarnini iluatsinngitsoorlugit massakkut qanormita. Jooppoq. Iluatsillugu. Torrak. Taanna aappaani iluatsitsivoq. Ajornaaneqarpoq assut. Suu. Tulliulluni periartussaavoq Kasper Ezekiassen Qaqortoq. Tassa aatsaannguaq paasivarput angutini. Kalaallit Nunaanni rekordia Steffip 2 meter 76. Aap. Suu. Pinngalaakasi Kasperimut. Suu. Aana misileraalluni pissippoq. Suu, pissilluarneq uani apeqqutaaqataassagami angissusaali ajoqutaralugu. Saartaartitsivoq. Niviap taanna atorluarnartaa. Nalunaaqutaq. Minutsikkallartinnagu. Ala. Siulleq Kasper iluatsinnagu Niviaq. Niviaq. Attunngilaalaarlugu. Ala. Siullermeerami attornikuullugu. Suu. Aana. Periarnera. Annertunngilaq. Suu. Tungajavippaa. 1 meter 70. Angutit inuusuttut 2 meter 30. Pissilluariaruni Niviap taanna portussuseq inornagu paasereerpaa, tunnertaa iluatsinngiinnarnikuullugu. Suu. Kasper Ezekiassen Qaqortoq. Aana aappat. Ala. Aamma iluatsinngitsoorpaa. Ataatsimik suli periarfissaqarpoq. Tassa aamma isiginnaariat ukiui assigiinngiiaartupilussuupput. Ala. Ala. Misileraavoq. Pissilluariaruni inorpasinngikkaluarpaa. Ila, eqaassutsimigut tappinga niaqqumini portuneq nissuneq qummoorsinnaasaramiuk. Ezekiassen. Niviap aamma iluatsinngitsoorpaa. Aana Kasper. Aamma eqqornagu. Ala. Aana Niviap periarnera. Isikkani inissilluartartorujussuugaluarpaa. Aap. Siaarluarlugit. Aamma aana Kasper. ungasippallaarujunngikkaluarpaa. Angunnguaq Mathiassen periassaaq aanalu Maika Kvist. Ajugaaguni uani eqqoruniuk tassa gulti pissarsiarissavaa. Maika Kvist. 1 meter 70. Aamma eqqorpaa. Aamma saamimminik tukeriagassaq tukertorpaa. Saamik. Nammineq aalajangersinnaavaa qanoq portuseriartiginiarnerlugu. Angunnguaq Mathiassen taaka piareersarpoq angutit inuusuttut. Maika Kvistip 1 meter 80 misilinniarpaa. Angunnguaq eqqorlugu. Qujanarsuuvoq. Angunnguaq aamma imminut oqilisukasiuvoq. Suu, eqaallunilu. Suu. Tulliulluni Aapiassiip aamma Uummannaq. Unammeriaaseq ataasiinnaanngitsoq. Angunnguup pikkoriffigalugu ingerlasarpoq. Suu. Assigiinngiiaartuussaammat piareersarsimaffigilluarpai. Assut. Tukeriarnera kusanaq. Suu, assut. Tukeriakkaniluunniit isigigunanngilaq. Sanimukanneq. Iserissaliuk iluarsiallalaarami. Ila. Tuuta. Kusanaq. Suu. Tulliupporlu Mads Thomassen, Ikerasak. Maika Kvist, 1 meter 80-imut misiliiniarpoq, ajugaanissani qulakkeereerlugu. Taamaasilluni angutit inuusuttut qullariarfissaq tulliuttoq tassa 5 centimeterimik qullarneqassaaq. Aana Maika Kvist. 1 meter 80. Aamma iluatsillugu. Iluatsillugu. Tassa Maika Kvist ajugaasuuvoq, nummer 2-nngorpoq Niviaq Fleischer. Nummer 3-nngorluni Ulunnguaq Rosbach Nuumminngaanneersoq, Niviakkut Ulunnguarlu Nuumminngaanneerput, Niannguaq Nielsen nummer 4-nngorluni. Angutit inuusuttut unamminerat suli ingerlavoq, suli qullariaqqittussaavoq. Suu, taakku Mads Thomassen Ikerasanninngaanneerpoq. Periarnissaminut aana piareersarpoq. Aana siullermik ala arpalersuleraluarluni. Arlaannik nangaajallalluni unippoq. Aana. Qujanarnini iluatsillugu torrak. Taamaasilluni maannamut 2 meter 30-mut iluatsittumik tukersisut tallimaapput. Taamaasilluni tulliuttoq portussuseq 2,35-mut qaffanneqartussaassaaq. Maannalu periarfissat, minutsi aappaata affaa periarfissiissutigineqartaraluartoq. 3 minutsinik sivitsorneqartussaassapput unammisut ukua tallimaannanngoramik. Taakanilu 2 meter 35-mik tukersiarnissaminut siulliumaarluni Lars Jeremiassen, Nuuk. 2 meter 35. Tassa taannaavorlu aamma nukappiaqqani Inunnguaq Amossenip tukigaata portoqataa 2 meter 35. Taakku Lars periarnissaminut piareersarpoq. Tukigassap aalamminernera unitsillualaariarlugu imaluunniit ajoqutigerpasinngilaa inuttaata. Taakku naliliisartut portussutsip nalaanut isigeqqissaarlutik nakkutiginnittut kattuffiup siulittaasua Bolette Stensgaard. Aajukulu arnat inuusuttuni inernerit imaapput, pissartanngorpoq Maika Kvist Ikerasak, nummer 2-nngorpoq Niviaq Fleischer Nuuk, nummer 3-nngorluni Ulunnguaq J. Rosbach Nuuk, nummer 4-nngorlunilu Najannguaq Nielsen Ikerasak. Lars Jeremiassen, 235 centimeter. Periarneq siulleq. Aana piareerpoq. Aarit. Iluatsillugulu periarneq siulleq. Tulliulluni periartussaavoq Qillaq Lynge Rosing aamma Nuummiit. Takusinnaasakka naapertorlugit aamma arnat inersimasut tamassa kissasserlutik aallartipput. Aana Larsip tukersinera eqqorluataavissorpaa suli qaffaalermi tukerseriaqqinnissaminut suli inorsarpasippallaanngilaq. Tulliulluni periartussaavoq Qillaq Lynge Rosing. 235. Nukappissani unammisut maannamut tallimaapput. Taakku Qillaq Lynge Rosingip periarnissaminut isiginnaartut assartaatsippai. Imminut sukasaatigaluni taakku piareerluinnarpoq. Ala. Pisseriarnini iluatsippallaanngikkaa. Qanippallaanngilaa eqqoriarnermini. Suu. Qummut pissippallaarpasinnginnami. Taamaakkaluartorlu suli marluk marloriarluni pisseriarnissaminut periarfissaqarpoq Qillap tukeriagassani iluatsinnissaanut. Taakku periarnissami aappaat piareersarfigerujoorpaa. Malugineqarsimassaaq isiginnaartut namminneerlutik ersaattaanneq ajoramik, taamaallaat unammisut kaammattuinerisigut ersaattaatitsilersinnaasarput. Nalinginnaasumik pisseriarnerit nipaarsaarfiusaramik. Aana. Ersaattaatitsilluni aallartippoq. Aamma tamanna unammisumit unammisumut assigiinneq ajorpoq. Aarit. Taanna tulleq. Ala. Angorpasippallaanngilaa kisianni qaninnerungaatsiarpaa siullermit. Takussavarput arriillinerani. Suu, qaninnipilorujussuuaa massakkut periarnerup aappaani. Taava takussavarput pingajussaanik iluatsissaneraa. Periarnerup pingajuat kingullerlu. 2.35. Aapinngalaakkasik. Aatsaannguaq periarnerup aappaani qaninnipiloorujussuugaluarpa. Atagu iluatsissanera takussavarput. Periarnerup pingajuat. Tassa taamatut amerlassuseqalernerminni minutsit aappaa affaa imaluunniit minutsit pingasunngornikuuvoq ilaa. Suu. Piareersarnissamut piffissarisaat. Suu. Tagu. Periarnerup pingajuat kingulleq. Iluaqutuginiassagaa massakkut. Aappassaa assut qanittamiuk. Tamaat. Aarit, aana. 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 Tassalu. Tassa maannamut Lars Jeremiassenip taanna portussuseq eqqorpaa. Taava tulliuttut Angunnguaq Mathiassen APS-ip Mads Thomassenilu taakku. Pissanganarpoq uunga portussutsimut qanoq inissisimanersut. Suu. Arnat inersimasut uuma assip isigisata tungaatatungaani maannakkut malittarisassanik eqqaasinneqarput, nassuiaanneqarput unammisoqalerpat sunik qanoq sinaakkuteqarluni ingerlasoqarumaarnersoq. Angunnguaq Mathiassen, Uummannaq. Misiliilluni taaka portussuseq. Pissilluariaruni inorpasinngikkaluarpaa kisianni tassa nakkutigisassaq arlaqarami uani pissinnerup saniatigut eqqarsaatip arlalinnik piareersimaffeqartariaqaramik. Suu. Aamma tassani pissanganaq. Suu. Sunniuteqarsinnaasarpoq. Tassami aajuku uiminnanniunnermiipput. Suu. Iluatsissaguniuk ilauna. Suu. Uiminnassinnaasut akornanniippoq. Sisamaallutik kingulerupput maannamut iluatsinngitsugaqanngitsuni. Angunnguaq Mathiassen, Uummannaq. 2 meter 35. Piareerluinnalerpoq sulili dommerit tallimik. Aana. Paanngillat. Eqqorpaa. Periarnsiullu. Ajornartorsiutigivallaanngilaa. Suu, 2.35. Aajuna. Aamma portuseriaqqissappat soorlu periarfissaqarsinnaasoq aamma. Portuseriaqqittussaammat pinngitsoorani. Suu. Centimeterinik tallimanik. Tulliulluni periartussaavoq Aapia Zeeb, Uummannaq. Aapiap periarnera kingullermik kusanartorujussuuvoq. Suu, assut. Periarneq siulleq. 2.35. Arit. Aamma. Tassa kusanartorujussuarmik aamma periarpoq. Suu. Centimeterpaalukisinnaammat qaangerpaa. Talii sulilluartorujussuupput pissilernerani siaagallutik qummut nusutsisutut illutik. Aap. Periarluataartupilorujussuuvoq. Tulliuppoq Ikerasamminngaanneersoq Mads Thomassen. Unammersuarnermi aamma Maasi maannamut aamma takutitsilluartut akornanniippoq. Eqitamiunnguatsiarpoq una imminut tupatsingaatsiarnikuuvoq. Suu, ila. Ajugaalluni. Suu. Pissilluariaruni. Aamma eqaassutsimigut tappinngiinnarpasinngilaa. Suu. Taamatut aamma pisseriarnermi iluatsittussat arlaqaalukkamik. Aap. Pissinneqinnaanngilaq. Suu, ila. Timip immikkoortui arlallit aatsaaginnaq soorlu Aapiap periarnerani takuarput timip sulinera tallit allatigullu periarnerup sinnera nakkutigisassartaqarami. Suu. Periarneq siulleq. 2 meter 35. Mads Thomassen, Ikerasak. Soorlumi piareerluinnalersoq aajuna. Arit. Aamma. Sikkugulu. Taamaannakkut 2 meter 40. Qullariarfigisussanngorpaat. Sa. Taamaasilluni nukappiaqqani Inunnguaq Amusen uani ingerlaqataasimasinnaagaluarpoq. Aap. 2 meter 40. Unammisut sisamaapput. Taava ukioqqortussutsinni tullerni qullariaruni unammillersinnaalerikatallugit uku. Suu. Kinguleruttut Inunnguaq Amusenip. Taamaappoq. Ajukuarni inersimasut kissassernermiipput. Aap. 1 meter 20. Kissassernermi misiligarujoorpaat. 2 meter 40 periaqqaartussaq tassaavoq Lars Jeremiassen, Nuuk. Lars piareerleraangami aamma ersaartaatsitsisarpaatut takussavarput. Suu. Tamatumuuna qanormita. Ila. Angutit inuusuttut assut unammilluarniarpasipput. Medaljinnanniarnissartik sukataarutiginiarpasippaat. Taava ukua kinguleruttut aamma pissanganarumaarpoq nallersuussinnaatigissutsimikkut angutit inersimasut kinguleruttut eqqarsaatigalugit qanoq inissisimajumaarnersut. Larsi portussutsimik siuliini sølvinnassinnaasutut inissittaqattaarnikuuvoq, tassami imaattoq unammeriaatsini allani portussutsit eqqarsaatigalugit inersimasuni uiminnassinnaasornikuugaluarpoq. Taakku piareersarpoq. Aarit. Ersaartaatsilluni aallartippoq. Periarnissaq qanillisimaarpoq. 2 meter 40. Right. Iluatsillugulumi. Kusanaq. Torluataavissorpaa. Pissinnertussutsimigut aamma inissisimaffigilluaramiuk ilaa una. Suu. Aamma eqaassusermiippoq. Tulliuppoq Angunnguaq Mathiassen, Uummannaq. Soorlumi pissinnertussutsimigut inussanngikkaluaraa. Ilaa. Kisianni aamma iluatsittussat arlaqarput uani. Attornerata saniatigut tunneq taanna aamma aalajangeeqataasartorujussuugami. Suu. Taavalu eqqarsartaatsikkut piareersimaneq. Aap. Nangaajallannerit akisusinnaasarput. Piareerluinnarpasippoq. Angunnguup saniatigut Abia Zeeb aamma Mads Thomassen uunga portussutsimik misiliisussaapput. Aarit. Eqqorpaa. Iluatsittugu. Tassa pikkoripput taakku angutit inuusuttut angajulliit. Assut. Sungiussilluarsimasut malunnarput. Suu. Portungaatsiartorsuarmik pissereeraluarlutik utimut tukkaangamik balancetik ajornartorsiutigineq ajorpaat. Abia Zeeb. Abia. Uummannaq. Periarnerit kingulliit aamma isigalugit nuannersorujussuusaramik. Ataguuna portussuseq qanormita. Aamma. Aamma. Assut pissinneqqortupput uku angutit inuusuttut. Suu. Tulliulluni perialerpoq Mads Thomassen, Ikerasak. Aamma pissinneqqortussutsimigut tappinnga soorlu unammillerluarsinnaassagaa. Suu. Ini unammersuarfik inoqaaluttukasiugaluarluni assut nipaappoq. Unammissumik tullermi taama nipaattoqartiginissaa ilimananngilaq. Taamaappoq. Mads Thomassen. Ikerasak. Maannamut portussutsimut uunga iluatsittut pingasuupput. Aana. Ala. Lars Jeremiassen, Angunnguaq Mathiassen, aamma Aapia Zeeb. Takussavarput ukua ukioqqortussutsinut unammisut naammassippata tulliuttup aallartinnginnerani one foot high kickimut ujaminnatsitsineq peqqaarumaarnersoq. Ila. Piareersarniarluarpoq. Uku siulii pingasut minnerpaamik bronzemik qulakkeerinnereerput. Aap. Imaluunniit bronzinnassinnaapput minnerpaamik. Suu. Qulakkeerneqanngilaq tassami suli sisamaassappata. Aap. Mads Thomassen. Aap. Ala, uniulaannguarpa. Suu, portussusaatigut ajunngikkaluarpoq. Suu. Aamma sipperiarnini siulleq iluatsinngitsoorpaa, sulili marloria periarnissaminut piffissaqarpoq. Centimeterit tulliuttut tallimat. Malunnartorujussuusussanngorput ukununnga. Taamaappoq. Tassami qularnarunnaareerpoq, portuseriaasoqaqqittussaavoq. Ukua pingasut siulii uunga portussutsimut 2 meter 40-mut attuereerput. Suu. Ai. Ja, iluatsittoq. Periarnerat aappaanni iluatsitsivoq. Angutit inuusuttut ukua medaljanut assut imminnut unammingaatsiarniarput. Suu. suli pissartanngorumaartussamut qulakkeerinnittoqanngilaq. Naligiipput assut. Sisamaallutillu. Suu. Taamaalilluni 2 meter 45 maannakkut qullariarfigaat. Kisianni ukua pingasut Larsikkut Angunnguakkut Aapialu siuttuulaanngualerput massakkut. Suu. Maasip periarnerit siulleq unigoriarlugu aappassaani iluatsitsigami taanna pointitigut ilamini kinguarnerulaannguarpoq. Taamaakkaluartoq massakkut 2 meter 45 Mads Lars Jeremiassenip siulliulluni periartussaavaa. 2,45. Kakkaak. Angutit inuusuttut assut imminnut oqigipput. Aamma isiginnaartunut pissangatitsilaavissorpoq. Periartussaq siulleq uunga portussutsimut. Arnat inersimasut suli qullariaqattaaffimmiimmata taakkua ikani uku unammiffiat aajuna Pipi Mikaelsen takuarput suli arlaqaalummata taakkua pissanganarnerusumut killeriarpata uterfigissavat ukua angutit inuusuttut massakkoqqinnaaq pissanganaqimmatta. Suu. Lars Jeremiassen. Uunga portussutsimut siulliulluni periassaaq. Aat. Aat. 2,45. Attorpaa. Inneralu aamma ajunngitsunik naammassillugu. Suu. 2,45. Saa. Kusanaq. Tulliulluni periartussanngorpoq Angunnguaq Mathiassen, Uummannaq. Maannamut aamma taamatoqqissaaq periarnerit siullianni attoriakkat iluatsittarpaa.